15 февральда, чааҷы интернационалистерні сағысха кирҷең кӱнде, Асхыс аймаандағы Ӱс Чул аалдағы школада улуғ чыылығ иртірілді. Анда 1970 чылларда ӱгренген, соонаң Афганистандағы чаада араласхан, махачызы ӱчӱн Хызыл Чылтыс орденіне турысхан Анатолий Бурнаковха хумартхы чарды турғызыл парды. Граниттең ах исті матырның пиҷезі Луиза Чебодаева суурған. Чӱрегімге ӧріністіг. Пірдее сағынмаам, что піди мындағ ниме, мероприятие полар тіп. Ӧрінчем. Пайрамнығ чыылығда Анатолий Бурнаковтың хада ӱгренген арғыстары, туған-чағыннары паза ибіркі аалларның чуртағҷылары араласханнар. Чоох тутхан полған на кізі тӧӧ чирінең сыххан оолның махачызын, мылтых чахсы атчаңын таныхтаан. Чахсы халған, и анда группа прикрытия адалча. Прай бронетехника сыххан, а ол чағысхан, ол группа прикрытияда халып, я, значит, прайзын, ну, пока прай парыспааннар, ол анда чааласхан. Анатолий Бурнаковтың, матыр паза мирген атыстығ разведчиктің, чааҷы хылии олған тузындох тапталған. Ол ох тайғада ӧскен, ағазы аны чир-чайаанның чазыттарын сизінерге, мылтыхтаң читчең атарға ӱгрет салған. Соонаң прай ол ниме ағаа Афганистанда служба иртчеткенде тың туза полған. Ӱс Чулдағы школаның ӱгренҷілері Анатолийнің чуртазынаңар тілег-істезіг тоғыс апарчалар, ағаа чарыдылған кӧзідіглер тимнепчелер. Чааҷы интернационалист хайдағ ӱгренҷі полғанынаңар ӱгретчілер чоохтапчалар. Ӱгреністе ол сыбыра иң алдында полҷаң. А соондағы партада одырған мин хаҷан даа оңнабинчам. Ол алдындағы, мына, ікінҷі партада одырар, піди олғаннарға полысчаң. Пазымнығ олох полған, хайдағ-да иптіг хылыхтығ. Но пазымнығ даа полза, ол піди, ниме, хайдағ-да пик сағыстығ полған, пик сағыстығ, пик сындырлығ. Ӱс Чулдағы школада чааҷы интернационалист, Хызыл Чылтыс орденінің кавалері Анатолий Бурнаковтың хумартхызына чарыдылған мылтых атарынҷа марығлар иртірілді. Атығҷылар Асхыс паза Таштып аймахтарынаң кил парғаннар. Прай 11 команда полған. Полған на ӧмеде ӱс оолах паза пір хызыҷах. Командалар аразында пастағы орында Асхыстағы лицей-интернат пол парған. Ікінҷі орында Чоғархы Асхыстағы, ӱзінҷі орында Ис пилтіріндегі школа. Ідӧк оолахтар паза хызыҷахтар аразында чиңісчілер адалған. Марығ тӧстегҷілері иң чахсы атығҷыны адирға чаратханнар. Ол аарластығ атха Чоғархы Асхыстағы школаның ӱгренҷізі Игорь Чочиев турысты. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннарға турысханнарға ахчалығ сыйыхтар пирілген. Тӧӧ чирінің матыр оолғы Анатолий Бурнаковтың хумартхызына чарыдылған марығлар Асхыс аймааның спорт календарына киріл парды. Амды ол чыл сай иртіріл турар.